Ua li ntawd na, hais nej tug swb txhob tu siab na, tsuag yob peb na. Los tshaj ci na. Kuv tau kuv xav luag, li tias tsis yog, li tias tsis yog. Yog kuv tias ua li ntawd. Ua ntawd tsis yog. Tsis yog. Tsis nyuaj li, qhov no ces tsuas yog wb siv, leej twg yeej tus swb. Siv. Qhov no tsis nyuaj li, wb xub he, leej twg yeej tus li. Tau kawg ntsej muag, yog tias koj cov niag hauj lwm quav dev koj xwb na kuv yeej tsis txhaj li os. Koj heev diam puas yog? Tau mas. Tau kawg, yog tias koj txoj hauj lwm uas, koj txoj hauv kev no los koj tsis tham ces cas ces tuaj txog no thiab, tsis muaj koj siab phem luaj. No kuv tau txiv ntxawm tuaj nram qaib na. Tau txiv ntxawm koj tuaj. Niam koj nyob tod. Koj niam koj txiv lawm. Twb tsis nyob qab txiv ua li koj niam koj txiv lawm. Koj yuav poj niam los yog? Lauj, tau txawm sab txawm. Tsis muaj hais tias koj hais lus nej. Tsis muaj, tsis muaj, kuv tus txiv. Lauj, puas yog koj yuav kab pej puas yog? Lauj, puas yog koj yuav kab pej los? Koj tsuas yuav kuv xwb li. Lauj, puas yog koj yuav kab pej na? Lauj, koj twb koj tsis tham pov ci, cas pov ci ces tuaj txog no. Lauj, koj twb koj tsis tham pov ci, cas pov ci tuaj txog no, koj siab phem luaj. Muaj koj. Kab pej, kuv tsuas hlub koj li qub xwb, li ib co lus cog tseg xwb. Lauj, koj twb koj tsis tham pov ci, cas pov ci tuaj txog no, koj siab phem tshaj li. Tsis tau Lauj, koj puas xeeb tham kuv ne, koj tsuas yuav kuv xwb, tsis tau li. Lauj, tsis tau li, koj puas xeeb tham kuv ntej na, koj tsuas yuav kuv xwb, tsis tau li, koj tsis yuav kuv ces yuav kiag ne. Tsis muaj, ces koj muab plhu luaj, koj tseem los teb kuv tus txiv li. Tsis muaj, koj tsis paub tias Lauj xaiv kuv no los ces koj muab plhu luaj, kuv muab ib txoj kev wb xaiv xwb xaiv. Yau, koj tsis tau qau koj yuav tuag li los? Koj ua sib zog thiab li. Ua dua, ua dua, ua dua. Koj txiv, nam kuv lub xwb. Nws yog lub peb neeg nam kuv lub xwb. Koj tuaj kom kuv nqa tuaj li, kuv tsis hnav kuv lub xwb mas. Yog koj lub cas. Nws yog lub qis neeg li koj xwb na. Nws yog, ces koj hais lus tsis saib ntsej muag li. Koj lub ib qis ne ib yam heev na. Nam kuv lub xwb koj txiv, nws yog lub peb neeg kuv lub xwb. Cas tsuav tus niam loj. Nws ob tug poj niam ne pw zoo li mas. Luag ntxhi ob peb. Sib txeeb plab li koj, ib ob peb. Ib ob peb. Niam loj. Txiv, niam loj. Ib ob peb. Koj txiv vov kuv daim, niam loj daim neeg dhau. Koj txiv vov kuv daim. Ob peb. Niam loj, cas koj tsis pub Looj ua ke ib zaug li tuaj. Niam loj, cas koj phem luaj. Tsis muaj, Looj nram teb koj tsis pub mus ua ke puas yog? Koj tsis muaj los cas tsis txhub los. Hais tag tsis tau lawm nyob coob li os. Niam loj, koj tseem mus los? Ib ob.